Wow, lihat teman-teman. Di depan kita ada tumpukan mainan. Ada 1, 2, 3, dan 4. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang kita ya. Wow, lihat di sini. Ada bus polisi. Widih, widih, widih. Panjang sekali bus polisinya teman-teman. Ayo kita masukkan. Wow, lihat. Ada mobil ambulan juga. Widih, keren sekali. Wow, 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 mantul. Kita masukkan. Wow, lihat teman-teman. Ada bus. Widih, busnya panjang sekali, berwarna orange. Wow, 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 keren. Kita masukkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Spider-Man. Wow, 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 keren. Kita masukkan. Wow, ayo kita cari lagi teman-teman. Mainannya di mana ya kira-kira? Let's go. Wow, lihat di depan sini teman-teman. Ada mainan yang terkumpul juga. Wow, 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 wow. Ayo kita ambil. Widih, lihat di sini. Ada truk bulldozer. Wow, keren sekali. Mantul, kita masukkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk forklift. Wow, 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 mantap. Wis, lihat. Ada mobil polisi patroli. Wadidaw, keren sekali ya mobil polisi patrolinya. Widih, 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 mantul. Wow, lihat ini. Ada mobil balap F1. Wow, keren sekali. Berwarna merah. Mantap. Ayo kita cari lagi teman-teman. Di mana ya kira-kira mainannya? Let's go. Wow, lihat di depan sini ada mainan. Wow, ayo kita masukkan ke dalam keranjang kita. Wow, lihat. Ada mobil polisi patroli. Wow, keren sekali. Wow, lihat di sini teman-teman. Wow, ada kapal selam. Widih, kapal selamnya panjang sekali. Widih, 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 mantul. Wow, lihat. Ada mobil balap sport. Wow, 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 keren. Widih, lihat teman-teman. Ada motor GP. Wis, mantul. Wow, ada mobil dump truk tambang. Wis, keren sekali. Wow, lihat ada dump truk. Wow, keren teman-teman. Wow, keranjang kita sudah penuh. Ayo kita bawa pulang mainannya. Let's go.